ADC area. You first demarcate the land. Then you patta, they have not demarcated. They can put the SDM office or DM office. This is already he sitting in the office, they have issued. When the application came, just they issued, they wrote the plot number, but practically it was not matched. It was not measured. Yes, this is the problem. The plot number, the Yes, it should be matched. Number is not matching. Not matching. Before we have submitted to the SDM regarding this patta matters, but still problem is not solved. That is why we are blocking the road. If DM come today, and if he assured to solve this problem, then we will withdraw this road block. So you can talk to SDM even. No, no, we shall talk there with me. We shall talk. And this problem is not arising here. Entire Tripura. Everyone is facing the problem. Not in here. Not here. Now they will also start in other district also. They are ready to start the movement. Same movement. Several times we have submitted to the SDM regarding this elephant problems and this patta. Belai hambai, chwngno kok swngmani bagwi. Norok swngkai se chwngbo satok. Chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabhani bisingo khopjak 29 Krishnapur, 28 Teliamura. O tinta Bidhan Sabhani bisingo khopjak chini kwbangma amchaio, BC elakar wngthun, GP elakar wngthun, tam Tiprasani amchai, tamo Wansani amchai. Joto jagano mayung kwthwngni belai khaino jala wngwi tongkha. O jalano forest department rok kunu solve khaiya. Ichha khaikhe forest sabni bagwi ba. Bolong, mwsa, mayung ni bagwi se forest department bile. Borokno chakri rio. Borokni doptor hinwi phaio. Chwng oro nukha, aboni kunu solve kwrwi. Kwbangma chini Tiprasa rokni rabat bagan kani kani, 10 kani rok, 20 kani rok, 15 kani rok swbaijakha. Chwng thangwi chini EM song, chini leader rok thangwi chwng visit khaikha. Tam khainai ba, chwng mungsa khaimaya, visit khaikha, nugwi kha mokol bai. Aboni yagulo nok swbaio, kutha nok kaham kaham swbaiwi, nokni manwi khwnwi swbaio, mai tubuo, mairum tubu chao, borokno bo mankhe butharnai. Othocho mungsa khaiya doptor. Ahaino siring siring khe nasigwi tongo. Kotto bar chwng saka, kotto deputation rikha, mungsa khaiya. Oma, abono khe borok Tiprasa rok thwibai tung hinwi tongmani da kwlaijak. Ang bo uansuk wana bwlwi. Othocho aro Tiprasa simiya. Mayung kwthwngni tandobo wansa rok bo butharjagwi tongo. Wansa rok bo mangni maktham thwikha. Chwng nugwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng le sudu chini Tiprasani bagwi chwng mo samung khaiya. Chini jara Bangali bai, borokni bagwi bo samung khaio. Borok bo mayung kwthwng bai jalokjago. O Tripura ha hwnkhe chini Bharat se dormo niropekho rastro wngwi tongmani bagwi jati, dormo, borno nibisese chwng oro bosobas khai tongo. Hwnkhe tini prosason bo kaisa bon doptor hinwi si tongo. Tangwi bon doptor abono khe nukyaui chini Tiprasa rok sai mano. Agini simino huk khaio. Huk khai chwng jibika nibaho khaio. Chwng huk khai chao. Tini o hapungo khaio. Khwna tei kisa hapungo huk khaio. Obo khai chai tong. Huk khaite, khaite, khaite hwnkhaino kaisa jaga naithok kaham nukha. A montang hinjago. Othocho aro huk khainai rok bo haino chini Tiprasa rok jagani patta manjak si. Phiya ba mo mo nini jaga hinwi demarcation khai rijak ya, phunugwi rijak ya. Hwnkhe tangwi Tiprasa no kai sujuk, suchi bulam ekhrek nani bagwi da nwng demarcation khai riya ba? Chwng ba agini jug rogo ba ha sekjak ya ba? Chwng abo loi bo kwrwi, bwkha kaham, Tiprasa rok ba maya gwnang ba. Chwng oro hukhaio, oro hukhaio. Tourist place mankha. Aro naithok khe baniya khlai laikha. Chini borok rok montang hinwi kaisa jaga. A jaga o kisa dukan rok rwlaio, bui bo naina rok thanglaio, naithok jaga hapung kuchuk. Aro sunrise, o sal kamani belai kheno naithogo. Hinwi bui aro naina thanglaio dol dol. Hwnkhe o jaga o chini Tiprasa baniya khai tongmani no naithotok khe tonimani jaga no. At kaisa thangwi SDO, DFO o Mongia kamini. Thangwi je kaisa bo word uchcharon khaikha, bwrwi rokno jebabe bo adino hanang pinang khaikha, ang sanani lachio, ang khoroksa bwrwi wngwi. Khoroksa chwla twtwi bo bwrwi rokno je jate khe romphre supre khaimaya, bwrwi rokni bisingni ri chumjak rokno bo sichigwi manya. Aino kwrwi, chwngbo kisa misala ain sio. Phiya bo bwrwi rokni ri rok sichikha, je jate khe hanang pina khaikha, bwrwi rok somchai tongbaikha, yaphung rok bujakmani. Obo hai khe tai se bo a dino kaisa word uchcharon khaikha, ওরা তো criminal hinsao. ওরা বলতে কাকে বোঝায়? আমি প্রশ্ন করতে চাই উনিকে। উনাকে আমি প্রশ্ন করতে চাই, ওরা বলতে কাহাকে বোঝায়? যারা তিপ্রাসা, এই তিপ্রাসা অঞ্চলে বসবাস করে, সবাইকে বলেছেন উনি, ওরা একটা উচ্চারণ। Aboni bagwino chwng belai khe kha nangkha, belai khe kha dukhu nangkha. Abono bini oi word no bo rosanani wngthun. Ura hinwi je bo himani, criminal hinwi himani, chwng kuno dino criminal ya. Chwng Tiprasa kuno dino criminal ya. Chwng oro gonotantrik babe bosobas khai tongo chini Tripura hasteo. Bo tangwi bo chwngno criminal hin. Chwng ki ugrobadi? Chwng ki chini yago ostro da twi tong? Bo chwngno criminal hin. Aboni bagwino chwng aboni jobab sano yasak chini o lama kasumani mo jari tongnai, onnothai chwngno jaga patta demarcation khai rithun, wngya khai chini mayung kwthwngno rombui chiriakhana rohornani wngthun, tai jaga jaga o Agartala sohoro porjonto chini nirapotta kwrwi. Chini police officer bujago, chini SDPO ni bwsajwk song bujago, je kono chini cherai rok aro sikha khainani thango, aro holo salo tuition porina thango, kuno somoyo ba bondhu bandhab ni kailaibari rok hwnkhe aro attend khaina thango, tuition pori phaikhe bo bujakha. Kuno phano nirapotta kwrwi kha chini o Tripura hasteo. Aboni bagwi chwng bebak no khobwino. Tai chwng nukha tamo, kwbangma arek jagao, kwbangma forest land o bongni bororok oro Brahmasora o se forest land o arek jagao borok bongni wanjwi bosongni bororok aro nok tangwi bosobas khai tongo. Kanchanpur o tongo, kwbangma jagao tongo, borok arek jagao nok tang tongo. Abono khe nukya da? Chini bolong halong huk khai chama jaga no khe nwng thangwi ura to criminal hinwi chwngno rombwi manwi kha, boron sahos man. Bo hai SDP, DFO no suspend khainani wngthun, chini dabi abono tongnai. Tai chwngno o Tripura hasteo mo chini ha, chini kusung kusung raja, 184 jona raja to, raja ni amal ni simi oro raja ni ha wngwi tongma jaga se chwng tini nokphang kwtwi narwai hai khe satokjakna nang tongo. Chwng oro mai machaya, chwng salnwi satang kwlai phan thwitu, tobo chwng bichar naio, chwngno bichar khaima rinai, abo se chini dabi. To Maharanipur road. Hingke ah jaga mayung, emon mayung abo, je bo lama kanani, lamani je kuchuk khai tanjak kana nai tongo bo, abo ang bo khel khaijak ya, abo nukya. Segun buphang, sikontia phangsa, belai gwnang, aro kwchai tongo. Aro tongta jaga, hingke abo kotor wngwi tongkha. Hingke ani bo bike motamuti 40 tongani speed, Pulsar bai. Hingke o jora o o mayung bo ungkuluk unsuri rikha, ang bo ekebare gana o khai malai rikha, hingke ang par nang mano hinwi naimani wngmaliya, hingke bo unsuri phaikha, hingke ang mayungni khikrok o dakka rikha bike bai. Ani bike baijar bo phari thangkha. Hingke aro bahai khe bo ani bike no bahai khe pakung mankha saimaliya, back khlainai ang, taisa back khlai thangwi na aro SPO camp kaisa tongo, SPO camp o thangwi bathagwi kha. Hingke ani bike bo baijar phari thangkha, ani yakung kisa dukhu mankha, emon mayung hingka hingke ano kunu bui manliya. Mayung jodi se buma hingke tang tini o jaga kwthwi rok se berajak khamun. Aboni bagwi belai khe ani kwpal kotor no ma hino. Tamo hingka hingke mayungni jwngjal bisi phano wng circle o ano oro data tongo. Before you make anything in the social media. Mayung hingka hingke ah jaga ang je malaimani tok kaisa no only one elephant. Hingke ang teisa ulo sai mankha je ah jaga mayung kwbangma no tongo hinwi. Hingke ang belai khe kirikha, kintu o jaga ang miya mayung no kiriwi no phalai phaimani, hai phano mayung bai yogwi maliya, choklopjakha, hai phano ani kwpal torma bai ang yogwi mankha. Hingke tei ano oro data collect bo tongo do. Mo je mo area o mo circle o je mayung bai chini borok rok tamo wanjwi, tamo Tipra, any community, borok je bwtharjakmani o jaga prai ano oro data collect tongo 17 jon hai moto. Thwikha. Thwikha, bwtharjakha borok. Hingke miya ang bo ah jaga 17 jon jaga 18 jon wngkha mo asa khaio. Keno ang tak sawi se bukhuk bai kwlaisa phano. Ang miya hopung thwi maliya. Emang thukang kheno emang nugo o mayung no obo hai obosta wngkha. Aboni bagwi no jotono no Mane koyo tamo wngkha khe bongni jeta mayungni volunteers hini je tongo, mayungni volunteers rokno bo ang phone khaikha, borok kunu respond riliya. Tamo wngkha khe je mayung cholafera khaio, a jaga o khe volunteers rijakya. Je jaga mayung thaya, je jaga himya, a jagani borokno volunteers rikha, aboni bagwi bo belai khe chaya forest rokni je. Aboni bagwi ang tini sana muchungo je chwng naidi chini Tiprasa rok jotono mohai jaga tongo, bolongo tongo. Chwng rubber thangjago kai maliya, kuno phosol ari bo khaimiya. Kajei borok bwtharjaknai digi thango, aboni bagwino belai kheno chaliya. Hwnkhe borok o hai rok gotnani bagwi chwng tini o jaga kaisa road block ma khaio ta.